Keso de Ramesh Singnar ahem atum kerap kachohang pon. Numbering ko rapli diopani constituency ke parlo. Japra langso handshake arong amekar. Ramesh Singnar lepen kari hanse piatuma sopo adagwam inu drada cyclem bang. Ramesh Singnar kedam tang ni phai krinar ke bani kangsam por phai ke thoma por malom. Pressure stroke jogalang lipan tong sekot pen bokajan arogya hospital along pondu. Bonta bokajan arogya hospital along ki un ipu pen. Dimapur Face hospital along ansi che pon thulu. Pressure stroke jog aputar logarlo avi ke roklo jog operation nang pupusi doctor atum pen than pachini ponlu. Nonomad operation asai ke claim ji aphan lage sira suri ke batangka nangji puse doctor atum pen than pachini pon. Bonta Keso de Ramesh Singnar ahem tunatum sitame chongda chotelo chot pensi mena kai ke chophan sitame churi bom jog lage sira suri ke batangka ke men konat si ke long poma pusi manghu prongason si mandetlu. La sikare biang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang numbering ko rapli diopani constituency MSc Sorbon Kumar Telenga vidisi chairperson Alice Teron pia tumaphan Keso de Ramesh Singnar ahem tumpen operation asai ke claim ji aphan angrap dun vek thapusi ke chuning ri petu nang litum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta